Hola a todos, bienvenidos. Hablaremos de un spoiler para esta serie y yeah, Llegué al lugar donde Daisy había marcado que eran las gradas azules. Estaba sola, sosteniendo una caja. Cuando se giré me vio, sonrió y palmeó. Y palmeó la asiento de al lado dos veces, como invitándome a sentarme a hablar con ella. Me hice un pochero y negué con la cabeza negándome. Aunque estaba sola, un poco más adelante había un grupo de estudiantes, hombres y mujeres conversando. Además, al mirar el campo, tanto el campo de fútbol como la pista de atletismo estaba lleno de personas. No era un lugar tan privado como esperaba. Podemos hablar por allá, pregunté, señalando un rincón de las gradas donde había menos gente. La guapa mujer mayor pareció estar de acuerdo conmigo. No dijo no, pero se levantó y bajó donde estaba sentada. Al ver esto, la llevé al sitio que le había indicado, intentando parecer super seria, como si estuviéramos hablando de algo muy importante. Y para no perder tiempo, cuando por fin estuvimos a solas, tal como yo quería, fui directo al punto que pensé que le hacía desagradarme. Él es la persona que te gusta, ¿verdad? La chica uniformada con una chaqueta de vaquera atada a la cintura puso rostro de duda antes de apoyarse en la pared y cruzarse de brazos. ¿Quién normalmente me gusta más el mar? Me está tomando el pelo otra vez. Estoy hablando de Chan. ¿Chan? No, claro que no. No es cierto, me mientes. Ya hemos llegado al punto. Dime la verdad. Te digo la verdad, Jane. Lo conocí en el retiro reciente. ¿En serio? Porque estás sorprendida. Pensé que te gustaba. En realidad, si soy más exacta, no me gusta su cara. ¿Qué dices? La chica guapa se rió. Ya te he sorprendido dos veces. ¿Cómo no iba a sorprenderme? Mi cerebro no solo estaba hecho un lío. Mientras caminaba hacia aquí, había estado enseñando mentalmente respuestas por si da y explotaba. Me desafiaba o declaraba que Chang era suyo, pero la situación. Pero la situación real no estaba en el guión. Aún así, mi determinación ya se había encendido y no estaba dispuesta a rendirme. Crucé los brazos y le dije con seriedad: Pero yo no te gusto, ¿verdad? ¿Por qué crees que no me gustas? Al principio, cuando nos conocimos, siempre me miraba fijamente. Las mujeres se miran fijamente cuando no suelen gustarse o incluso odiarse. Todos los dramas son así, lo sé, lo he visto mucho. En vacaciones me paso días viendo. De ahí se quedó en silencio. Durante varios segundos no dijo ni una sola palabra. Supuse que era porque estaba sorprendido de que hubiera descubierto también el juego. Pero poco después la chica mayor se llevó una mano a la cabeza, como si se riera de algo gracioso y saldó una suave carcajada. Hice algo vergonzoso sin querer, no lo creo. No te tomes los dramas tan en serio. Normalmente su voz ya era dulce y agradable, pero esa frase en particular sonaba a un lado de Bagné y algo suave y reconfortante. Y en serio... Me hizo latir el corazón de forma extraña, además la persona que llevaba ese suave perfume de rosa se apartó de la pared y se acercó. No te estaba mirando porque no me gustas. Entonces, ¿por qué me estabas mirando? Las mujeres que se miran fijamente solo lo hacen porque no se gustan. ¿Eso piensas? Mientras mi cerebro intentaba procesar sus palabras, la chica guapa se inclinó muy cerca de mí. Acortando la distancia, mi mente se dispersó por completo, pero su siguiente frase aceleró aún más mi corazón. Te estaba mirando porque me gusta, niña bonita. Esto superaba por completo mis expectativas, no sabía cómo reaccionar. Si estábamos confundidos, tenemos que volver a nuestro nido para tranquilizarnos. Volví a dormitar y olvidándome incluso de que quería comer helado. Me envolví la mano traté de calmar mi corazón, que no paraba de latir rápidamente cada vez que recordaba la expresión y la voz de Dave. Te estaba mirando porque me gusta, niña bonita. ¿Le gustó? No lo entiendo. Está jugando conmigo, quizás le hizo gracia en mi cara de confusión y decidió molestarme. Entonces aparecerá y dirá. Te pillé, eres una tonta, Jay. Pero su clara mirada no parecía maliciosa. Este tipo de cosas son complicadas, necesito ayuda. Y lo primero que pensé fue en un Junior. Nos vemos en los próximos videos, cuídense muchísimo, bye bye. Y si te gustó el video, por favor, dale me gusta, también compártelo y no olvides suscribirse al canal.